i duniani onek kaham borok phano wngdi. Mane i duniani niyom wngkha, kisu songkhok borok rok nono kaham sanai, kisu bo songkhok borok rok nono hamya sanai nang. Tini norok bai kok sanai, je topic no twi nai kok sanai obo wngkha, chwng life o tangwi nai chini bisingo self belief tongnani nang eba tangwi chwng nijeni proti bisas narwknani nang. To life o nijeni proti bisas narwknani ba chini bisingo nijeno twi nai self belief tongnani belai belai khe proyojon. Chwng jokhon nijeno twi nai self belief kwrwi wngkha hwnkhe chwng life o always borok rokni validation nainai je borok rok ani bagwi kaham de sa, hamya de sa, sabo tamo sai tong, ani bagwi tamo uansukno uansukya, o dige mang chini khunju always wngnai, chini nojor borok rokni phaiching mang wngnai. Jar phole chwng life o kunu din phano happily tongwi manglak, chwng borok rokni gulam wngwi thangnai, borok rok nono mane icha khlai kha hwnkhe nono dukhi khlai rwi rwnai, icha khlai kha hwnkhe borok nono happy bo rwi rwnai. Life o ang mone khlaio je borokni bisingo amtwi uansukmung tongo je ang khoroksa honest borok, kind borok, humble borok, hai diba? Ang ani value tamo ang sai mano, ang bumtwi hai borok ang sai mano. Nijeni proti belai belai khe self belief tongo, nijeno belai khe sai, mane kaham kheno sai mano ta, nijeno twi nai clarity tongo je ang bumtwi hai, hai diba? Ang kaham de na hamya. Nijeno twi nai belai belai khe clarity tongo. Tei amtwi hai khe kaisa nijeni bisingo jokhon self belief ba self confidence je borokni bisingo tong, ba nijeno twi nai ang kaham, ang borokni validation nangya, because ang sai mano ang bumtwi hai borok. Hai diba borok rok ani bagwi kaham de sai tong, hamya de sai tong, obo ani life o kunu phano matter khlaiya. Amtwi hai uansukmung je borokni bisingo tong, o borok ang mone khlaio je i duniani one of the powerful borok, one of the strong borok hwnwi ang mone khlaio. To life o amtwi hai nijeno twi nai clarity je ang jeta khlai tongo bo kaham no, ang kuno wrong khlaiya, kuno wrong kok saya. Mane amtwi hai khe kaisa clarity nijeno twi nai jokhon clarity tongkha hwnkhe, self confidence tongkha hwnkhe, self belief tongkha hwnkhe life onek chini life kaham wngo, chini life o chini confidence level no alada wngwi thango ta. To chini bisingo self belief tongkha hwnkhe life o chini bagwi borok rok kaham de sai tong, hamya de sai tong, tamo uansuk, uansukya, obo chini life o kunu phano matter khlaiya wngo. Jar phole chwng life o je kunu samung tangkha hwnkhe, for example, tabuk chini bisingo jodi self belief kwrwi wngkha hwnkhe nwng je kunu ekta samung khlaikha haiya diba? To nwng o samung maybe o samung ni success, o samung khlainai oboni je success no achieve khlainani bagwi maybe time nanai, onek time nangnai o samung ni, o success no achieve khlainani bagwi, haiya diba, ba result manani bagwi. But nwng jodi borok rokni kok rokno khwnaui borok rok ari bo life o success manglak, achieve manglak, bo tangwi nai o samung rokno khlai tongsa, obo kaisa bini bagwi chaya, mane bibhinno bhabe borok rokni negative kok rokno nwng jodi khwnaui borok rokni proti nini uansukmung wngkha hwnkhe borok rok tamo sa saya, o dige nini nojor wngkha hwnkhe nwng o samungno kunu din phano khlai maya wngnai. Ari borok rok to ano amtwi khe sai tongo, amtwi khe bibhinno negative comments khlaio, maybe thikno wngna, thikno sao na, amtwi rok phano uansuknai. Ari borok rok ang jeta khlaimani obo chajakya bole, borok hamjakya bole, oboni bagwi o samungno yakarwi rwmani no chao, because borok rok o samung rokno khlaimani chajakya hinwi nwng easily obono give up khlai rwi rwnai. But on the other side, nijeno twi nai kaisa nini bisingo self confidence tongo, self belief tongo je ang o samung jeta khlai tongmani thikno maybe tabuk ang result maya wngwi tongo, kunu phano ani result phaiya wngwi tongo, but ani bisingo 100% belief tongo je obo waisa le waisa result manai, ang jeta khlai tongmani, je babe khlai tongmani obo correct babe ang khlai tongo, ekdom right way o ang khlai tongo o samungno, ang o samungo ekdom 100% hard work khlai tongo, but tabuk maybe oboni result maya phano waisa le waisa oboni result phainai. Amtwi hai khe kaisa self belief nini bisingo tongkha hwnkhe, kaisa clarity tongkha hwnkhe je o jeta ang khlai tongmani bo kaham no khlai tongmole, right no khlai tongmole, amtwi hai khe kaisa self belief nini bisingo tongkha hwnkhe life o borok rok nini bagwi tamo sa saya, o nini life o bo kunu phano matter si tongglak. To jar phole chini life o confidence level no alada wngwi thango, chini life o chwng je kunu samung no bo chwng happily khlai manai, chwng borok rok bai easily deal khlai manai, chwngno borok rok easily kunu din phano swbai maya wngnai ta. Onek somoyo chwng jodi chini bisingo self belief, self confidence kwrwi hinkhe borok rokni thaisa comments bai, thaisa negative comments bai chwng bai thangnai, ari o borok ano hai sao, hai sao, ba onek somoyo chwng chini bisingo kaisa guilt create wngnai je maybe borok rok jeta ano samani thik no wngna, kubui no wngna, hai bagwi no borok rok ano negative comments khlaio hwnwi nai bibhinno guilt phainai, jeta chwngno long term o bo chwngno onek unhappy khlai rwnai, onek dukhi khlai ri rwnai. Mane suja kok chwng borok rokni gulam wngwi thangnai ta, chwng jokhon chini bisingo self belief kwrwi wngkha hwnkhe, self confidence kwrwi wngkha hwnkhe, chwng always je, mane chini nojor to jehetu borok rokni phaicheng je borok rok tamo sa saya, borok rok tamo wansok wansokya, jar phole chwng always borok rokno impress khlainani bagwi samung khlainai. Nijini bagwi kunu din phano nwng samung khlai manglak. Nini samung always borok rokni bagwi wngnai, ari ang to samung khlai tongo, but borok rok chajakya ang obono yakarwi rwnai. Ang tabuk borok rok jeta sa obono no khlainai. Borok rokno impress khlainani bagwi borok rokni mote mote nwng wngwi tongnai, borok rokni pichone pichone khaichiknai, borok rokno importance rwnai and o sujukni phaida nawi borok rokno no easily use khlainai, borok rokno no onek dukhi khlai rwnai ta bo, mane jodi nono ichha khlai kha hwnkhe happy bo ri rwnai, borokni dorkar nang phuru khe bo, borokno, bo nono happy khlainai, hai diba borokni dorkar pai kha hwnkhe bo nono dukhi khlai ri rwnai, mane amtwi situation wngwi thangnai ta. Life o nijeno twinai self belief ba nijeni bisingo self belief tubunani belai belai khe proyojon je ang jeta khlai tongmani, ang jeta sai tongmani, obo right no, kubui no, haiya diba? Nainai di, nijeni bisingo habwi nainani nango je wansuk di, nijeno twinai wansuk di je ang jeta khlaimani obo kubui de, right de, na wrong de, haiya diba? Nwng jodi mone khlai kha je, yes, ang jeta khlai tongmani obo kubui no, right no, haiya diba? Oro to kunu wrong kwrwi. Nwng nijeno naimani pore jokhon amtwi nukha hwnkhe, mane o jeta samung khlai tongmani oro kunu wrong kwrwi, amtwi hai khe nukha hwnkhe nwng bwskango aguk di, borok rokni kok, borok rok jesba nono comments khlai tong, jesba hamya sathung, borok rokni kok rokno khunju o ta kai di. Chini dimak bisingo kaisa kokno sob somoi danani nangnai, obo wngkha i duniyani, life o nwng i duniyani number one borok phang, number one borok kaham pha wng di. Number one best borok pha wng di, i duniyani onek kaham borok pha wng di. Mane i duniyani niyom wngkha kisu songkhok borok rok nono kaham sanai, kisu songkhok borok rok nono hamya sanai. Nwng jeswk phano kaham borok wng di, duniyani number one kaham borok pha wng di. Mane nwng hamya sajaknai no, obo wngkha i duniyani niyom. Haiya diba? To aboni bagwi life o nwng jodi sob somoi borok rokni kok rokno mang wansuk kha hwnkhe borok rok to ha kaham bo sanai tongo, hamya bo sanai tongo, haiya diba? Nwng always o jara hamya sai tong, borokni kok rokno mang nwng khunju o kwlainai, nini mokol o kwlainai, borokni kok rokno mang nini nojoro sob somoi kwlainai ta. Jar phole nini nijeno twinai self confidence hari thangnai, nijeno nwng nainani mote nini sujuk phai glak. Nijeno twinai kaisa self belief kwrwi wngwi thangnai ta, nwng always borok rokni kok rokno mang wansuknai, borok rok tamo sano saya, borok rokno importance rwnai, borok rokni hamjakma manani bagwi, borok rokno impress khlainani bagwi, haiya diba? Jar phole nwng nijeno pogwi thangnai. And amtwi ongte ongte nwng nijeno day by day nijeni bagwi nwng kichu ekta khlai manglak life o, nijeno importance rwi manglak, nijeno hamjak manglak, nwng nijeni theke hakchal wngwi thangnai, nwng nijeno tai sinimaya wngwi thangnai ta. To aboni bagwi life o self belief chini bisingo tongnani nango ta. And self belief tubunani bagwi chini bisingo jeta ani life o jottoni slai obo mane je jinis ano help khlai kha, abo wngkha meditation. Meditation belai belai khe chwngno chini bisingo self belief tubunani, self inquiry khlainani, chwngno nijeno twinai clarity rwnani meditation belai belai khe help khlaio. To chwng jodi chini bisingo self belief tubunani muchungo hwnkhe, self confidence tubunani muchungo hwnkhe, meditation no try khlainai mano. Ano to belai belai khe bo help khlai kha, onek nijeno twinai clarity rwkha meditation. To khlainai di ang, mane ang je meditation no specially khlai ang obo wngkha Vipassana meditation. To YouTube rogo search khlainai di Vipassana meditation bahai khe khlai, haiya diba? To ang Vipassana meditation no khlainai belai belai khe ani life o help mankha.